Bas, asante. Chief guest nebo betuni eb raini, Pastor Joel Kimeto, ak Great Commission Singers, kandoik tugul chemi tai yon, ak Kapkatet, Kabureij tugul, nang kikatkei kele Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Jeiso. Asante. Amache alenchi Pastor Joel Kimeto, pongezi sana, because boisiet nekiyai kowo mising. Ko nimwa ile imoche itaban betuni eb raini, kinyekecelebraten 40 years imiten boisiet. Ko kwamwa ale atononsi boisionik tugul chekatindoi sonyo on behalf of meng'ik tugul chebo Kericho as their senator, kinyekebirun kityo salute ak kelenjin congratulations. As Kericho, we are very proud of you. You are our foremost son in terms of gospel music ak lekiit boisiet. Kit kityo nekamoche amwaun ko agenge. Ako konoitu ko kakosip komwa bishop nenyun, Bishop Langat, ng'olyonde noton. Kamoche alenjin 40 is a number of beginning. So mebwat akot dakika agenge ile koikesu boisieng'ung. Kenam ra boisiet age nelel. Namong'u ale iwendi iamdoi, iwendi itieni, you are yet to sing the best song that is still in you. Tiendo netatun kibwotun kabisa en tai yuno, kotom itien. Ng'oliot nekamwaun noton en betuni eb raini. As Kericho, we celebrate you. Nekan kemi yono, ko kaking'ololi ak kandoik chekakimi, ketebengei kele en boisiet nekiyai. Inoni ko ka celebration kityo nenyon nekakimwochinigei kele kokurech Pastor Kimeto kele ongecelebraten 40 years. But what is our gift as a people chebo Kericho, chebo Bomet, chebo Kipsigis, ak Kalenjin kwa jumla, kwako wewe kama Pastor Joel Kimeto? Hiyo ni swali ambaye lazima tujiulize. Kot ko kikeboiboenchi tiendab Pastor Kimeto, ko betuni eb raini ko inendet nekakurech. Yoche any kebe gaa ak kebwat kele nee zawadi nekikochini Pastor Kimeto nekibwoten ak kewekchi kongoi en tienwogik chemiach chekikotienech, chekikotigonech ak kokonech boiboiyet, kokonech nafas kitoror Jehova en korikyok. I do not think there is a Kalenjin home nemomiten tienwogik chu chekikwomdechi biik ak kokochi biik konai Jehova. En ng'alechoton tugul, alenjin pongezi, nan ketoboten komie because kaking'alalen yono komokinyoru answer komie ko ki kandoik. Kakile nan ketoboten ak kebwat kele what will be our gift to Pastor Joel Kimeto as the people of Kalenjin. Komalo kekonin answer ak kemwoun ng'olionde noton. Anibuch komotindoi ng'al, angen ale kakoba saisiek, akere kakorobon, mamoche tamwa kosir yoton, amache kityo ale pongezi, ak alenchok ongetesta kesupporten musicians chechoket cheu inendet. Chi age tugul ne en kong'ung itindoi music nebo Pastor Kimeto anan ko tienichu chu kamiten tai yu, ako music ichoton koma original, ko inye agenge en biik chechongiochin koseretyo tienikyok. Please buy original music. Al muziki ne original, ne kande sei mwanamuziki ne katieni. Ometen ng'alechon kibire copies en computers ak ial ile ngamun ka cheap. Anan kot chito bichu mengech chengen ng'alekab digital, ial en Skiza Tunes ak iTunes chon kiale en simoisiekab kasari, koboiboenchi tienichu boisienywan neyoe ak ichek. Kouon nan atuchen yoton, kanda kakileon mi biikab Citizen yu. Komongen any, miten stations tugul, mi ketesosiek tugul. Ara kilianen, kichoror agenge nebo Swahili, kimwa agenge chebo meto olin, okere emet kit neu, kokotyartyarwech bichu lakwenyon, lakini kilele maame kiy, mi Jehova kobotech anan nee? So, mimi ningependa kusema tukiwa hapa Kapkatet siku ya leo, kwamba tumesoma ile maneno ambayo iko kwa gazeti siku ya leo na imesumbua roho yetu sana. Sisi tunajua kuna hii kikundi ambayo imekuja ambayo wanajiita Stop Ruto Movement. Sisi hatuna shida na wanasiasa ambao wanajipanga na wanasema wanataka kumsimamisha Daktari William Ruto asikuwe rais wa Kenya. Hiyo ni haki yao. Wale ambao tuko na shida nao ni viongozi wa kiserikali, wale ambapo ni cabinet secretary, PSs, head of state parastatals, na usiku wanafanya mikutano ya kusema how they are going to stop the deputy president. I want to tell them from today, addressing you from a very sacred ground of Kapkatet that your days are numbered and we are coming for you. It cannot be that at the time of election, the deputy president together with the president go around this country, he is respected, but when it comes to the time of government sitting down, you disrespect him na unamfanyia sarakasi na mazingaombwe ya upuzi. Hiyo sisi hatuwezi kukubali. Kama wewe unajiona ni mwanaume zaidi, toka kwa ofisi ya serikali, kunja shati, ingia kwa kiwanja, kuja uombe wananchi kura. We are saying you need to distinguish. You may not like the occupant of the office, but the office of the deputy president is a constitutional office. It must be respected. And for those of you that are making those plans, please know, as parliament, we are going to censure you, we are going to impeach you, we are going to send you home where you belong. Kamwoini makorek alak en oli sikokas komie. Chetebie yon kisome kura komokikere, lakini yon kakebir kura kenyeketyorwech lakwenyon. Permanent secretaries ak ministers ichu pongoni ng'alekab aibu, reben MPs security chechwaket ii, ko kimieno en kasartab campaign. Kamwochi ane alenchi kotokose ole omuchi komie ak okim, imande en ofis ak inyesom kura raia sinai ile moroisi. Anan maunoto? So, koten choton ng'alek nangoam en betuni eb raini because kakorobon, betut age ketuiye ak kemwa ng'alekab siasa. Kongoi, ingoberurok Jehova.